Xchaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Sa' li kutan a'an maak'a' teetz'aama chiwu. Relik chi yaal ninye eere: li k'aru teetz'aama chiru li Yuwa'b'ej, tixk'e eere sa' ink'ab'a'. Chalen toj anaqwan maak'a' xetz'aama sa' ink'ab'a'. Chextz'aamanq ut texk'uluq, re naq tz'aqalaq re ru li xsahil eech'ool. Xinye a'in eere sa' jaljookil ru aatin. Taawulaq xq'ehil naq ink'a' chik texwaatina sa' jaljookil ru aatin, chi ch'olch'o b'an ru texwaatina chirix li Yuwa'b'ej. Sa' li kutan a'an textz'aamanq sa' ink'ab'a' ut moko tinye ta eere naq laa'in tintz'aamanq chiru li Yuwa'b'ej cherix, xb'aan naq a' ajwi' li Yuwa'b'ej narahok eere. A'an nekexra laa'ex xb'aan naq nikineera ut kaw nekepaab' naq rik'in li Yos elenaqin chaq. Kin'elk chaq rik'in li Yuwa'b'ej ut kinchalk sa' ruuchich'och'. Anaqwan tinkanab' li ruuchich'och' ut tinsutq'iiq wi' chik rik'in li Yuwa'b'ej. Raatin li Qaawa'. Xmusiq' li Qaawa' wank chik sa' inb'een, chixyul re xyeeb'al chaab'il esilal. Jo'kan li Jesus chiru lix yu'am, kib'eek jo' rajom li Dios Musiq'ej. At Santil Musiq' li Dios Yuwa'b'ej, at Santil Musiq' li Qaawa' Jesus, at kutan saqen, at santil rahom, at junajihom, at tuqtuukilal. Santa Maria, kixk'ul xmaatan, oxna li Jesus, xb'aan li Musiq'ej. Li qaloq'laj na' nach'ikink re, xb'aan li Musiq'ej, sa' Pentecostés. At Santil Musiq' li Dios Yuwa'b'ej, at Santil Musiq' li Qaawa' Jesus, at kutan saqen, at santil rahom, at junajihom, at tuqtuukilal. Sa' li kub'iha' xtikla chaq qik'in, xyu'am Qaawa' Dios, xb'aan li Musiq'ej. Sa' confirmación, sa' Getsemaní, jo'wi' sa' oche, xyu'am Qaawa' Dios, at Santil Musiq' li Dios Yuwa'b'ej, at Santil Musiq' li Qaawa' Jesus, at kutan saqen, at santil rahom, at junajihom, at tuqtuukilal. Merahob'tesi xch'ool li Musiq'ej, kaxlib'il xb'il re li kolb'a-ib'. Ut chaab'ilaq qe Cheribirere, apostaname, una mirecho, At santil Musiq li